asja. Nüüd on vett nii palju, et ma ei näe mitte midagi. Juba autostop, jätte seisumare. Me jätsime selle juba selja taha endale. Jah. 20. Tere, head rallisõbrad! Betsafe rallikurude tiim on selleks nädalaks tulnud ei kusagile mujale kui Laitse ralliparki ja kui me olime siin eelmise ralli eel auto 24 ringil ja tegime siis autodega väiksid ringe ka, siis loomulikult kui me Laitses oleme, siis me täna ka siin autot käima paneme ja juba nii-öelda päris rallit proovime sõita ja milline ralli on päris, see on loomulikult koos legendi ja muude juttudega, legendi kirjutame ka, aga kõigest järjekorras. Loomulikult on põhifookus ikkagi sellel, kas Ott Tänak tuleb maailmameistriks juba Kataloonias või mitte. Selleks, et ta võiks Kataloonias maailmameistriks tulla, lõi ta suure aluse Walesis ja no oli ikka vägev. No tegelikult oli väga hea vaadata ja otsast lõpuni, kui sa Walesi rallit võitsid, siis tegelikult kõik aeg oli pinge peal ja kõik aeg olid vahed nii väiksed, et siin mehed ainsid lõpuks ju tegelikult aimu, et nagu mitte midagi seal vahel kuskil ei olnud ja et kas sa pingutsed, no vaata ise vahe sinna. No selles mõttes, et annab mitte pingutada, kui sul keegi hingab kuklas kõik aeg ja kilometraaž oli tegelikult ikkagi meeletu. Meeletu kilometraaž ja vahed olid tõepoolest väikesed ja kui me siin ikka iga kord istume ja räägime, et mis veel Toyotal juhtuda saab, siis no, kõikid asjad veel jätkuvalt ei tule, aga Toyota ikkagi tuleb, ehk et need ottised tulede jama oli ka ikkagi ju noh, asi, mida tegelikult juhtuda ei tohiks. No ilmselgelt ei tohiks, no selline, kui sa veel pimedas lähed ja Walesi metsades, kus vihma tuleb ka veel maha ja sul on mingi järgmine nagu mure, siis see võite, enne katset võib ikka päris närvi ajada ja no ütleme, et ma arvan, et neid väiksed elementi, mis üldse võib siin närvi ajada, kui sul on tegelikult tiitel nagu nii lähedal, siis see võib päris ebamugav olla, nii et ma tema nahas sellel hetkel ei oleks tahtnud olla, aga no lõpp ja kõik ja ta tuli sellest välja ikkagi ju maksimaalselt tulemustega 25 plus 5 ja mis parem saaks praegu olla tegelikult minna vastu just Hispaaniasse. Ja no üli see Walesi plus 5, see Power Stage punkti katse, no ma pakun, et nii vägevat punkti katse sõitu ja lõpplahendust ikka väga tihti isegi ei näe, mis piiri peale sõideti. No kogu aeg ei tunne, et see piir on juba ületatud. See oli ebamugav katse küll, mida vaadata. Oli, eks ole? Oli. Et sa tegelikult põhimõtteliselt ikkagi teleka taga hüppad püsti ja keerad pea ära ja nii edasi, et nüüd on kõik. See on nagu see eriti halb film, et tahaks ära panna, aga ei saa. Selle peale kõik läks hästi ja mehed mõlemad pingutasid seal katsel ja kõik pingutasid tegelikult ralli algusest viimase katseni, et see ralli algas võibolla väikse negatiivse tagasidega, kus seal oli väike nii-öelda stoll esimesel katsel, aga pärast seda ta ikkagi võitles järjest ja järjest tagasi, aga see ei olnud, aga et ühel katsel võtad 10 sekundit, vaid see oli hästi pisikeste sammudega sekundi järel ja tegelikult lõpuks see vahe jäi ju noh, minimaalne, arvestades kogu distantsi. Mis näidab ka jälle ülimat küpsust Oti puhul, et see on ikkagi täiesti absoluutselt küps mees. Nüüd minnakse siis Kataloniasse ja Kataloonias on tõepoolest võimalus, et Ott tuleb juba ennem hooaja viimast MM-etappi Austraalias koos Martiniga maailma meistriks ja me saame selle välja öelda lihtsalt punktiseisu vaadates, Ott ei pea juba Kataloonias võitma, talle piisab seal ka teisest kohast ja punktikatse teisest kohast juhul, kui Ogier võidab siis kõik. 30. Ehk et kui see vahe jääb seal 30 punkti ja Austraalias lõpuks on seis tasa ja tohtis Austraalias mitte midagi ja Ogier võtab veel 30, siis ralli võitud arvestuses on Ott ikkagi eespool. No see nüüd küll koht, kus juba ikkagi otsab ka natuke kalkuleerida. No ikka, ma arvan, et kogu see ralli tulebki selline kalkuleeriv ralli, et täpselt nii kui positsioonid nii jääks, et mis siis juhtuks üldseisus, aga no võibolla kõige lihtsamine sellest karu saada on tegelikult see, et kui Ott lihtsalt võidab ralli ja punktikatsel ta ei pea isegi mitte midagi tegema, siis ta ei tuleb meistriks. Ehk et see punktikatse võiks olla juba nii-öelda lihtsalt rahulik sõitmine. Ja kui ta on esimesel kohal, siis ta võib punktikatse rahulikult sõita. Kui ta on teisel kohal, siis ta peaks punktikatse peaaegu võitma, ehk siis teiseks jääma, siis ta tuleb meistriks, aga no ütleme need, et kõige magusema, ma arvan, et tegelikult ikkagi tiitel võtta on ikkagi see, et kui sa võtaksid lihtsalt ralli võidu, siis on ju kõik tehtud. Kindlasti seda püüdma läheb. Meie läheme nüüd hetkel Laitse rallipargile. Siin on rajal pikkust 2,4 kilometrit. See on selline täiesti noh, võiks öelda arvestatav kiiruskatse pikkus ja nüüd hakkab selles mõttes nalja saama, et Karl räägib mulle, kuidas legendi kirjutada. Ja te kõik, kes te pole kunagi näinud, mis moodi legendi kirjutada, kuidas kaarti kirjutada, mina ka ei ole näinud. Ma olen ainult kuulnud väga palju.
kuidas mehed kaarti loevad, siis ma hakkan nüüd seda üles kirjutama. Laitse. SSS. Laitse. Super special stage. SSS power stage. Jah. Karm, olen täiesti... Täitsa, mul on lihtsalt hetkel paberi pastakast mappi võtsin kui hea. Midagi olen hästi teinud. Jah, tubli. Nii, me oleme Laitse power stage'il. Ja me hakkame kirjutama üles legendi. On legendi kirjutamise päev. Nii nagu rallis, legendi kirjutamise päev. Seda tehakse kui tavaliselt vähe nii-öelda ilma kiivrita tavalisema autoga, aga me teeme niimoodi. Me teeme rallit korralikult. Me teeme rallit korralikult. Jah. Esimesed asjad, mingid terminid, on mingid lühendid. Paneme endale siia midagi kirja. Jah. Nii. Vasak on V. Vasak on V. Vasak. Jah. Nii. Parem on P. Parem on P. Siia ma olen suhtsalt aru saada kõik. Nukk on N. Nukk on N. Mis asi läheb nukka alla? Nagu trampliin, midagi, millest sa üle ei näe. Kõik, millest sa üle ei näe, aga mingid suuremad trampliinid lähevad juba mingi tee. Siis on, kui on trampliin, mis võib õhku tõsta, on trampliin ja hüpe on hüpe. See on nagu kolm eraldi kategooriat. Ja mis on trampliini ja hüpe vahe? Trampliin teeb kergeks autot, sa saad võibolla rattad lahti ja hüpe on see, et sa lendad. Aha, ja hüpe on ikkagi see, et sa juba lendad. Jah. Ehk et hüpet on näiteks Soomes kõige rohkem. Jah. No seal on ka trampliine ja hüpet ja no seal ikka nukke, jälle on ka. Nukk on pigem kõige läbivam. Ja sõitja peab selle kõik ära salvestama enda jaoks, et nüüd tuleb see. Ja ta salvestama ei pea, ta lihtsalt peab aru saama. No just, ühesõnaga ta peab nagu nii-öelda kompuutor peab töötama, et nüüd tuleb trampliin, mitte hüpe ja edasi. Nii, vasak, parem, nukk, trampliin, hüpe. On meil veel midagi? No siis on kurvid on ühest kuueni. Üks on, mul on hästi aeglane ja kuus on ehk hästi kiire. Samasugune legend nagu Otil. Kurvid. Üks kuni kuus. No, üks kuni seitse on mul ka. Üks kuni seitse? Jah. Üks on aeglane, ühest seitsmini läheb kiireks. Üks on 30 kilti tunnis, seitse on 180 kilti tunnis. Sinna vahele läheb üle kõik seitse. Jah. Nii. Ja siis on seal nendel on plussid ja miinused ka veel. Ja need tähendavad siis? No, et näiteks, et kui on kolm pluss, et siis ta on 90 pluss 10 kilometrit tunnis 100, kui on kolm miinus, on 90 miinus 10 kilometrit tunnis 80. Et siis ma tean, et kolmanda käigu kurvi ma saan natukene rohkem pingutada või natukene vähem pingutada. On plussid okay. Ja miinus. See miinus on siis nii-öelda 10 kilometrit tunnis peale, 10 kilometrit tunnis maha. No, põhimõtteliselt jah. Lihtsamest termi. No nii, me hakkame minema ja ma näen hetkel, et meie ees on juba tegelikult mingi nukk. Jah. Ja kuidas sa võtad silma järgi selle? No, mina mõõdan silma järgi ja muidu on ka tripmeetrid, mis mõõdavad nagu, et sa saad autentseks, aga hetkel me teeme silma järgi. Silma järgi, sa ütlesid praegu, mis ma enda, ma peaks juba midagi kirja panema. 50 nukk. Nagu mina ütlen sulle kõik ette. 50 N. Siis tuleb 30. Vesi, vasak. Vesi? Ja siin on veeloik meil. Vesi, vasak. Vasak, 3 pluss pikk. Oota, 3 pluss... Pikk, mis see 3 pluss pikk nüüd tähendas? Et see oli hästi pikk kurv. Pikk kurv, jah. Mille tegelikult läheb mille... kinni ka veel. Ja parem, 2. Parem, 2, siis teise käigu kurv, jah? Jah. Nii. Siis on 20, vasak. 20. 2 miinus pikk. Vasak, 2 miinus pikk. Siis on 20 šikaan vasakult. 20, see veel juba autostop, ette seisvore. Me jätsime selle juba... Selle taha endale? Jah. 20. No mis see 20 nüüd tähendab? See oli meetrit šikaanini. 20. Ma pean nagu ette jõudma selle lugeda. Jah. Ja me oleme praegu... me oleme praegu sõitnud 300 meetrit ja mul on kuradi paber juba... Šikaan on vist tegelikult lihtsalt ees vishaame. Parem on šikaan niimoodi. Jah. Šikaan vasakul. Jah. Siis on 20. Jälle. Nukk. Vasak. Nukk. Vasak. 5 miinus. 5 miinus. Ja nüüd tuleb 70. Vesi, vasak. Ma vaatan, see on korralik bassein. See nüüd on see 70 vasak. Ja vesi, vasak, 2 pikk. 2 pikk. Avaneb. Pikk, mis asi siin avaneb? See kurv avaneb. See avaneb siis kolmeks plussiks. Avaneb, nii. Parem 4.
ma ütleks siia ka close. Parem neli. See nüüd see, siin on parem neli. See, mis oli. Oot, sa juba läksid mööd, ma pean juba ikkagi. Jah. Parem neli. Ja avaneb kolm. Avaneb kolm, siis tuleb parem neli. Nii. Siis tuleb 40. Oota, parem neli tähendab meil, siis oota, käime kähku näemise. See oli see kurv, mis meil oli. Nii. Jaa. See... Nüüd on vahema 40. Vahema 40 või? Lihtsalt nagu 40. 40. Ja nüüd tuleb parem kolm läheb kaks. Mis see tähendab? See tähendab seda, et kolmanda käigu kurv läheb teise käigu kurviks. Kolmandaga tuled sisse ja lähed teiseks käigus. Jaa. Mille järgi sa seda otsustad? Kurvi iseloomu. Aga see, sa sõidad nagu ühe korra ka päris rallide katse nagu läbi, sa ütled selle peast kohe ära. Et sa, ma nagu, pean ütlema, jah. Et sul ei ole võimalik, et teeme ühe korra veel, et ma vaatan siit korra üle. Ei. Ehk sa saad aru, et kurvi iseloomu on selline, et parem kolm läheb kaheks. Jaa. Ja see on siis see silla alt läbi tulles siin laitses, jah? Jaa. Ja siin on 30, parem 2 pluss. 30, parem 2. 2 pluss tähendab siis seda, et natuke kiirem teise käigu. Natuke teise käigu kui kiirem. Nii. Ja siis siin on 30 vasak. 30. Üks. Vasak. Üks. Jah. Nüüd me oleme sellest juba läbi, eks? Jah. Ja nüüd tuleb siis... Nüüd tuleb 20 vasak. Neli. 20 vasak. Neli. Neli. Nüüd tuleb 40 nukk. 40 nukk uuesti, et me läheme praegu nii-öelda teisele ringile, on ju? Siseringile. Siseringile, 40 nukk. Siis on 30. 30. Vasak. Vasak. Avaneb. 3 miinus pikk. 3 miinus. Ja siis paneks näiteks 30 šikaan vasakul. Ma pean juba lehte vahetama. Ära ütle, näe, üks teht sai juba täi. Tegelikult ma kirjutasin praegu niimoodi kahes reas on ju. Yeah. Ülealt alla, eks? Niimoodi kirjutab Raigo Mölder. No võt, ahaa. Aga võib kirjutada ka veel niimoodi. Jah, nagu raamat. Ahaa. Aga tegelikult ma aga kahes reas kirjutatakse ka või? Niimoodi, täpselt niimoodi kirjutataksegi. On mingi inimese stiil, kes kirjutavad niimoodi. Ja siis teised kirjutavad, et nagu korda mööda läheb ülevalt alla nagu raamat. Aha, okei. Okay. Siis see stop. Nii, siis see stop me. Tagasi stuudios oleme ja nüüd läheme siis natukene sinna Kataloonia lähemale. Kataloonia on siis 55. Kord sõidetakse seda rallit ja see on selline ralli, mis pakub kahte rallit nii öelda ühel nädalavahetusel. Ehk kruusa ja asfaldit. Ja Kataloonias siis sellel aastal esimene päev on kruus ja kaks järgmist päeva on asfalt. Asfalti kilomeetrit tuleb selline 70-80 rohkem kui kruusa. Ja üldiselt see on tegelikult juba aastaid nii olnud, et kunagi ta läks selliseks kahe nii-öelda vendi plaaniks, et just, et nii-öelda võtta kasutusele ka meeskondade sellist nii-öelda töökust ja asju, et neil on 75 minutit esimese päeva lõpus servises aega, et autod muundada siis kruusaseadest asfalti seadeks, kus siis tehakse... Kus on kardinaalselt teine auto? Kardinaalselt teine auto ja tehakse ikkagi päris suured muudatused, et kogu kõik nii-öelda sillad vahetatakse ära, käigukastid, tifrid, kõik asjad lähevad uued ja asfalti seades alla, et uut päeva alustada nii-öelda konkreetselt väikse kartautoga versus see, et esimene päev sa sõidad paadiga kuskil metsavahel. Et täpselt selline see tunnete vahe nagu on ka nendes autodes. No käime korra üle. 75 minutiga vahetatakse autojõudus ära, siis mis asjad täpsemalt? Esisillad, roolilatid, esimesed amordid, pidurikettad, sadulad, tagumine sild koos tifrite, nii-öelda sildade, amortide, ketaste täpselt samamoodi, et kõik need kompotid on samad ja siis keskelt vahetatakse veel ära nii-öelda käigukast, kes tahab saada mingit teist käigukasti asfalti peale, üldjuhul ikkagi veerse meeskondadel läheb teine kast ja lähed sa nagu vähe lühema kasti peale, et sul oleks nagu rohkem seda pöörete nii-öelda hobujõudu seal üleval, et seda autot toida. Ja noh, lisaks siis selle peale, et kõik need vead, mis on tegelikult esimesel kruusapäeval tulnud, et kruus on ju alati kõikidel etappidel mehed ikkagi võtavad päris viimast nendest autodest, et see auto võib saada päris palju viga ka, et lisaks sa pead selle auto veel korda kehitama, et uued sillad alla läheksid. Kuidas see tööjaotustiimis on? Ma käisin Saaremal ka vaatama see uviga, just vaatasin, kuidas see neid nii-öelda autosid seal sellises tehakse. See on tegelikult hästi kift vaadata, kuidas meestel on ka, ütleme, MM Sportis või võtame OT Racingus, kõikides meestes, noh, tööjaotus on nii paigas, kõik teevad täpselt ühte asja.
kuidas, mitu meest selle autokalale läheb siis 75 minuti jooksul? See ei saa olla nelja mehe töö. 12 meest vist on lubatud ja nendel on need nii-öelda paelad ka ümber jalgade või käte, et tegelikult nii-öelda FIA skrutineeride tehnikud saavad kontrollida, mitu inimest töötab auto peal. Ja on ka tulnud ette näiteks, et kui keegi parandab mingit asja, aga ta ei oska seda võib-olla nii kiiresti teha, ta tuleb auto alt välja, annab järgmisele inimesele selle, tema läheb auto alla ja teeb selle korda. Ehk ta annab paela üle, nagu teate pulgana, jah. Ja siis parandatakse ära. Üldjuhul on autol on nagu insener ja meeskond, kes valitseb kogu seda autot ja neid mehi, kes selle all töötavad. Igal ühel on ikkagi oma nurk ja omad positsioonid, kus nad tegelevad selle autoga, et kes on põhjal, kes on nurgas, kes teeb seda, kes teeb toda. Panakse see kuidagi ennem kuskil koosolud paperi peale paika, et nüüd sina lähed põps, raudust pannakse kõik paika? See ikka pannakse kõik paika ja tegelikult see on ju paigas nagu pikka aega, et minu aegu sõitsin, mul oli ka alati nii-öelda kindlad mehed olid vasakus esimeses, paremas esimeses või tagumises nurkades, et teadsid ka täpselt väga, et kui mul oli mingi mure tagumises vasakus, ma läksin ütlesin sellele mehaanikule insenerile ja sellele mehaanikule otseselt, mul ei ole mõtet rääkida nagu esimesele mehaanikule, sest tema peab tegelema oma asjadega, kontrollima nagu oma nurga ära. Kõik tööriistad, kõik need jupid, see pannakse varakult nii-öelda valmis. Tööriista kohvrid on isegi niimoodi, et temal kui autole, tal ei ole isegi neid võtmeid, millega võib-olla esimest nurkad mingit otsa nagu teha, et tal on ainult võtmed, mis keskenduvad tema tagumisele nurgale. Ja ta täpselt teab, et see jäi tegelikult silma seal samas saaremal ka, et kõik kõige väiksemad asjad vendadel olid täpselt teadus on, et noh, et sa ei hakka üldse otsima, sa ei tee peaga ringi, sa kohe tead, et see on siin ja siit võtad ja teed. Yeah. Te ei ole üldse valikud. Sa ainult saad ühe asja võtta ja sa tead, et see peab keerema ja üldjuhul need on ehitatud nii lihtsalt, et sa teed nagu ühe võtmega võib-olla kolm tööd ka ära, et see ei ole nagu... Sa ei pea nii palju neid ka haarama kõigaks seal kohvrista tagasi loopima. Ja tegelikult on, kui sa vaatama lähed selle tööriista kohvrit, millega auto korda ja see on see ikkagi väga basic ja lihtne, et seal on, peab jääma seda võlu, et see ajaline formaat on tegelikult ikkagi nii pisikene. Ja 75 minuti jooksul tegelikult ka, et seal Hispaanias juhtub nii mõndagi. Ja mul on nagu oma kogemus on nendest päris palju rääkida. Meil on hetkel autod valmis seatud, me läheme nüüd proovime kõigepealt üldse, mis moodi üks ralliauto nii-öelda käituma hakkab, kui teda nii-öelda vajutada ka natukene. Enne kui me hakkame võidu sõitma, tuleb natukene ka sõitmist õppida. No nii, meil on legend on paigas, aga nüüd hakkab hoopis nalja saama selles mõttes, et ma proovin nüüd rallit sõita. Et kui auto 24 ringil ma asfaldi peal jäin rajale ja tänu Karli õpetustele, kus pidurdada, sain ka raja ringi sellise enam vähem normaalse kirja, siis rallisõidus olen ma ikkagi nagu absoluutne null tegelikult. Ma pole kunagi just iga avarii teinud autoga, kõik hästi sõidan. Normaalne, aga see ei ole rallisõit. Nüüd siis, kuna Karl oli auto 24 ringi nii hea õpetaja, ma loodan, et ta vähemalt nii-öelda suudab mulle midagigi selle lühikese ajaga õpetada, et ma saaks vähemalt külgi ette. No ikka. Tingimused on keerulised, et see külg läheb sul iseenesest ette, aga ma pigem proovin, et me ära päästaksime selle. Okei, lähme päästma. Täna on juba teistugune õppetund. Lähme päästma. Lähme päästma. Minu esimene elu kiiruskatse on valmis algama. No, mis tunne? Ekipas 6, Kruda. Kruda loeb nüüd siis kaarti. 50, rükk, 30, vesi, vasak, 3 plus, ülipikk. Vasak, 3 plus, ülipikk. Ja lõpp sisse siis. 3 plus, ülipikk. Parem 2. Parem 2, 20, vasak 2, pikk. Ja vasak 2, pikk. Ja siit ka on vasakult. Nüüd tuleb 20 nüüd, vasak 5 miinus. 70. Ai. 70. Veidi, vasak 2. Ja pidur. Ja. Ai, kui paha ühte välja jää. Lappa. Ja lase välja. Avaneb 3. Parem 4. Ai, siin on toonet. Parem 4, 40. Parem 3 läheb 8. Parem 3 läheb 8, siin on alati libe. Läks 8. Jah. 2, 30, parem 2 plus. See on hilja, parem 2 plus. Ja 20, vasak 1. Vasak 1 tuleb jah tagasi. Rubli.
30 vasak 4. 3.40 nupp. 30 vasak 3. Vasak 3 pikk. Hoia sees. Lõpka sisse, hoia sisse. Nukiga parem 5. Nukiga parem, hoia paremale, paremale. Parem 5. Ja vasak 5, pikk kruus. Aseme lahti. Siia samba. Ja nüüd keera peale 5. Ja jääme sisse, stop. Tükkaal vasakul. Tubli. Vähe tassinist, vähe tassinist. 20 vasak 1. Ei pööra. 50 parem 3 pluss. Esimene, teine. Parem 3 pluss asfalt. 30 tükkaal paremal. 30 tükkaal paremal. Ja parem 2. Jaa, tubli. Ja parem 2. Lassu veits välja poole. Kaasi, jah. Ja kaas põhja. 30, 50, vasak 3, pikk. Jaa. Kaasi ümber. Ja lase rooli. Lõppu. Tubli. Tükkaan vasakul. Avaneb. Üle finiši. Kohal! Tehtud! Punkti katse võetud! Tubli! Läks juba palju ladusamalt. Siin ei ole vaata nagu ikkagi nagu... Siin ei ole ikka nagu sellist puhkehetke tegelikult ei ole. Isegi selle väikse nagu ringi peal siin. Sul ei ole puhkehetke, sul kogu aeg töö käib. Ja Kataloonias räägime edasi. Kataloonias reeglina juhtub... No mis reeglina? Aga ikkagi juhtub väga palju ka selles asfaldiõigus. See kruusapäev saadakse ühele poole ja selle asfaldi peal juhtub. Üks asi on see, et seal läheb näiteks rehve. Ja see on see kogu aeg see küsimus, kas hakata katse peal rehvi vahetama või mitte. Et see on olnud, see on ka Otilolt tegelikult see koht. Ja ka siin temagi on hakanud vahetama ja siis mõtleb, et kas ikka oli vaja vahetada või mitte. No jah, siin kohe eelmist aastast võibolla mäletades, sest tegelikult eelmine aasta tema pidi ühel katsel vahetama ja sinna peale läks see ralli võite nagu MM-tiitel ka esimesest otsast, mis oli nagu kõik oli esimene selline nõrkus moment, aga siis Ott tuli ka sellest välja ja sai aru, et matemaatiline võimalus veel on. Sama, mis on hetkel Terril võibolla tema mõistes ainult võtta, aga Hispaanias nii palju asfalti peale rehvide peale tegelikult muretsema ei pea. Hispaanias on ääred on ehitatud selliste väikeste nagu veerennide ja kaevuga, et sa ei saa minna lõikama, sest siis on sul reaalselt nagu kiviblokk vastas, et me oleme näinud need kuulsed katsed, kus on nii-öelda nagu kandilised kivid on mäe külje peal. Nendest on nii võna lõikama ei lähe ja sisekurvides, et kuna vesi paremini ära voolaks, siis seal on tehtud kraavid. Et seal nii palju selliseid teravaid nukki ja asju ei ole, kus lõikama minna, et Hispaania on otsast lõpuni ikkagi suhteliselt puhas asfalt. Kui sa sõidad täpselt? Kui sa sõidad täpselt ja Hispaania on väga-väga ringraja stiilne, et seal saad väga-väga kõvasti vajutada ja kui sul on tunne hea ja kõik asjad, siis tegelikult on nagu väga äge. Hispaania ralli üldse, et asfalti peal need vahed võibolla väga suured ei olegi, et pigem see päev, millele keskendutakse, on see kruusapäev, sest seal sul annab vahesi teha rohkem, sest asfalti peal need on ikkagi üsna kiired samast tehnilised katsed ja need on ikkagi sõidetud ka, et need on kuulsad, et seal nagu suurt erinevust tulla ei anna. Eelmisel aastal tuli ja šokeeris tegelikult, ma arvan, kõiki sõitjaid ka, Sebastian Lööb ja Daniel Leena tulid ja nägid ja võitsid selle ralli. Daniel tegi iga katse lõpus suitu ja kõik oli nagu selles mõttes nagu nende jaoks chill ja mõnus. Ja nad võitsid selle ralli ära ka. See oli natukene selline nagu kibe pill meestel alla neilata, et no mida me siis siin ikkagi nüüd pusime, kui tuleb vaname see teeb. Nüüd see aasta Lööb ei ole nii kõrges või sellises mängus sees olnud, kui need rallide, kus ta peal on käinud, aga Hyundai toob ta nüüd tagasi ka Hispaaniasse. Hyundai mängib ikkagi päris korralikult kaardid seal Sordo ja loomulikult Thierry Neuville. Ja et Lööb oleks löögihoos, sõidab ta nädalavahetusel veel kaasa ka Hispaanias ühe ralli, eelneva ralli, nii et vanameestel saab 2 nädalavahetust rallit sõita ja Hyundai tuleb meeskondliku tiitli jahile jõuliselt välja. Jaa, Lööbile väga meeldib ka see, aga eelmine aasta tegi väga-väga kavala otsuse võrreldes kõikide teistega, et ta läks rehvi valikut midagi teist poodi või kardinaalselt teist poodi. Ta tegi selle ikkagi täitsa viimasel sekundil. Ta tegi viimasel sekundil ka ja ta oli kõik meeskonnaga arutanud, et paneme pehmed alla ja kui ta jõudis auto juurde, siis ta alatihti mul on endal ka seda tundud, et lähme kõvadega. Lihtsalt see viimane muutus, et see mingi instinktne asi, mis ütleb, et ei, lähme selle teise valikuga ja äkki toimib.
tema mõistis just, vihm lõppes ära, kõik hakkas kuivama ja kui tema jõudis oma rehvidega peale, siis ta ammustas nii suured tükid ära, et ta viimaseks katseks ikkagi jõudis sinna esiotsa tagasi ja ta suutis selle ära hoida. Mille peale rehvid Hispaanias tegelikult on väga teema. Nüüd kui enne Veilsi me rääkisime, et rehvi muudatus on ka sisse toodud mingil määral, et segusi saab Michelin muuta siuke aastas korra, sest nad tõid pehmemad kruusarehvid just Inglismaks, kuna seal on jahedam ilm ja Austraalias on ka näelda natukene jahedam sellel hetkel see ralli, et siis nüüd esimesel päeval ka kruusa peal neid õigeid rehve valida, seal on juhtub ka päris palju tegelikult, et kuna väljas on temperatuur ja soe, samas pinnas on nii lahtine ja nagu libe oma olemuselt ja tekstuurilt, siis suure või pehmel ja kõva rehvil nii hullu erinevust ei ole. Mina olen ka, siis kui ma 2014 sõitsin, siis mul oli väga selline konstantne valik. Mina läksin pehmete rehvidega välja, ma teadsin, et joon on puhas ja ma tegelikult võtsingi kohe esikoha ja ma hakkasin seda hoidma ja ma sain ise nagu reguleerida. Ja ma tegin õige valiku selle peale ka, see, et mis see ilm seal teeb, kui soe seal on, kõik see oleneb see aasta väga palju ja eelmine aasta lööb näitas, et ka asfalti peal rehvide valik võib saada ikkagi päris määravaks. Väga määravaks ja me tõepoolest teeme seda ralli juttu jälle nii varases faasis, et me täna isegi no, Hispaania parimad sünoptikud pole veel nii pikalt seda ilma ette ennustanud, milline seal tulemas see ilm on. Aga seda me teame, et meie ilm siin Laitse rallipargis on üsna vihmane, ligane ja märg, ehk sellised Walesi olud, aga me läheme nüüd rajale ja proovime sõita ka eraldi aegu. Nüüd, kus meil on legend paigas ja natuke oleme ka siis sõita saanud ja vaadanud, mis moodi siin Laitse rallipargis need BMW-d ikkagi rajal püsivad, võib öelda, et väga hästi püsivad. Ja nüüd teeme siis väikse võidusõidu ka. Me läheme kahe erineva autoga, Karl loomulikult autoga number 1 ja mina autoga number 6, siis kui ma veel hea kossumees olin, noh, üsna iluti. Siis kui ma hea sõita veel? Siis ma olin ka number 6 ajal mängisin korvpalli ja seetõttu ma selle auto endale valisin. Mul ei ole mingid eelisid, loomulikult ei ole. Vaadake Karli. Kindad, kombe, kõik jutud. Eelised on meeletud. Ja me sõidame siis aja peale ringi ja nii palju, kui Karl on minust kiirem sellel ringil, või vastupidi. Siis me läheme pärast ka paaris koos sõitma ja vastavalt sellele saab siis Karl minust hiljem rajale, nii et võiks tekkida selline huvitav võidusõid ka. Nii ennatlikult, äkki ma teen vea esimeses läbi. Absoluutselt, ma räägin, siis pärast startid pärast mind 15 sekundit. Jah. Hakkad nüüd taga. Jah. Aga vaatame ära ja üks asi veel. 2.16 on selle autoga sellel rajal ringi rekord. Sõidetud küll kuivas, aga kuna Karl on ikkagi rallisõitja, siis aega 2.16 on ilmselt raske püüda. Jah. Aga sa ikkagi salvestasid ära selle? Joo, ma olen sõitja. Salvestasid selle 2.16? Ma võtsin just selle enda õlule. Ma nüüd tean, mis mind ees ootab. Assi seda nüüd. Davai! Ikka. Sa teed esimese ja ma teen teisele. Saab tõesti.
vabandus. Ma ei oska ikka midagi siia sõidu peale öelda. Lihtsalt, et toimetamist on kõvasti. Natukene häiris mind see tooli nuksin. Ei saanud korralikult käiku vahetada ja millegi pärast ühe korra me ei saanud seda teist käiku sisse. Nagu kuidagi kangi vist tõmbasin liiga kaugel, et nagu oleks saanud rallipidi või rallikäigu panna, siis tagrupidi käigu, aga... Jah, eks ikka. Esimene katse, rabe ka natukene, aga ma usun, et on okei. Jääbki väits ruumi ka siin Kaleviga võistluseks. No nii, hakkab peale. See on tegelikult natuke ärevust tekitab. Nüüd ma olen siin autos üksinda ja ma pean nagu üksi hakkama saama. See kiht kiiresti sõita loomulikult on olemas, aga kui sa ei oska seda teha, siis on see ohtlik. Aga siin laitses loomulikult tulge proovige ka. Mul on hetkel ikkagi adrenaliin päris laes, aga ma pole veel sõitma hakanudki. Kui kurre ikkagi võtta ei oska, et ma saan aru, et siit peaks minema ilma pidundamata läbi, aga mina seda ei julge ja nüüd on siis see esimene šikaan siin ja siit lähme läbi ja siit paneme nüüd kaasi põhja. Mine nüüd! Enne kurvi teine käik sisse, siin meid lasta rahulikult piirajate. Nüüd on vett nii palju, et ma ei näe mitte midagi. Lähe võttes lappama ka siin, praegu päris korralikult lappama, aga nüüd on see parem kaks. Laseme siit ka hooga üle. Siit tuleb hästi, Kalev, see on hästi, Kalev. Siin oleme asfaldi peale, esimene ring saab käis. Rajume siit kolmanda sisse ja läheme oma saatusele vastu, teine tagasi. See on vasak hästi selline lai kurv siin. Võib anda minna küll. Nüüd on see lollakas lupp, mida sa ei tea, mis moodi see siit sõidab. Ja siit läheb kolmas ka sisse veel. Enne asfaldi peale midagi. Ai. Nii, siit tuleb šikaan. Paremal ja nüüd on tagasi pööre. Siin asfaldi pealt võtame tagasi. Läks vähe pikalt. Oleks võib panna vist kolmandaga korraks, aga ei pannud. Juba sai kurv otsa. Nüüd on šikaan paremal. Nüüd läheme siit šikaanist läbi. Nüüd läheb asfaldi peale välja. Siit pidi välja poole minema. Ja vistas külje kohe ette. Aga tõime tagasi. Ai. Siit sama hood siis. Nüüd on see šikaan siin natuke pahasti jälle ees. Kes selle siia pani? Ja saab finishi lippu. Ma ikkagi jõuan kohale. Paar korda läks täitsa risti, aga muidu oli päris fun, ikka väga fun on siin sõita küll, väga fun. Sul ei ole ohtu, et see auto nagu ära kaob sul käest, et sa saad sättida ja päästa ja selle tagaveolisega on tegelikult fun küll ikka. No nii, tagasi oleme veel ja üsna varsti läheme uuesti rajale, aga ennem räägime veel siis Kataloonia lõpetuseks teemasid, mis tänaseks välja on juba tulnud. Ja üks teema on see, et ka Sebastian Ogier ja Citroën ikkagi nagu teevad ikkagi tõepoolest viimase sellise pingutuse ja Citroën annab siis võimaluse Ogierile 4 päeva testida, mis on ikkagi näitab, et
asja võetakse tõsiselt ? Asja võetakse väga-väga tõsiselt hetkel ja nad on toonud välja, me oleme näinud mingid uusi muudatusi autodel aerodünaamilises vormis, räägiti veel nii-öelda abortidest, aga me kõike seda ei tea, kas nad seda kasutusele võtavad. Nii kui nad panevad uue aerodünaamika peale, nad ei saa seda enam muuta, nad peavad sellega jätkama. Ja võibolla see on ka põhjus, miks tegelikult Ogier saab 4 lisa testipäeva või 3 testipäeva Prantsusmaal, et kui oma kinnises alas testid, need ei lähe ametlike päevadena arvesse. Kui talle jääb meeldima see ja kui talle meeldib see, et siis võibolla nad võtavad kasutusele hetkel informatsioon selle pealt ju tegelikult meile puudub. Ogier korra on tegelikult sellise asja läbi elanud juba. See oli, kui ta Fordiga tuli peale ja see Ford nägi ikkagi välja. Uus. Täiesti teistsugune, täiesti teine auto. Eelmine aasta Soomes ja ta tegi selle rutakliku otsuse. Ta tuli selle autoga välja ja ta ei saanud sellega üldse tegelikult Soomes hakkama ja ta kaotas nii-öelda positsioone. Selle peale seda suudeti pärast natukene edasi arendada ja parandada, mille peale nagu nad said sellest jagu ja tänapäeval Elvin ja Sunninen sõidavad selle autoga ja kõik toimib ja Elvin näitab väga head kiirust, seda tegigi ta ka Walesis. Aga mis tuleb see lõplik otsus, seda me ei näe enne tegelikult, kui see auto jõuab skrutineeringusse või tehnilisse kontrolli, mis toimub siis teisipäevasel, kolmapäevasel päeval järgmine nädal. Enne rallit täpselt samal on. Jätkuvalt ei ole meil ka veel lepingut, siis Ott Tänak ei ole oma sõna öelnud. No kangesti tundub ikkagi seda viisi, et sinna Toyotasse läheb ja no nii palju kui ikka ju nii-öelda proovid rääkida ja uurida ja natukene seda infot tilgub läbi ka, siis ega Otil ei olegi otseselt ju Toyota vastu, mulle tundub mitte midagi, vaid ta natukene tahab, et tiimi peal Tomi Mäkinen ei saaks nii suurt võimu, nagu tal hetkel seal meeskonnas on, et lihtsalt neid tiib on natukene kärpida ja mulle tundub, et see vist õnnestub ka. Hetkel vist jah, et kuna lepingu peal allkirja ei ole, siis... Eriti pärast seda Walesi. Eriti pärast nagu Walesi, siis seal on ikkagi, noh, sa ei taha seda veel panna ja seal on tegelikult kaardid, mida mõlemad pooled saavad mängida. Võibolla kogu seda struktuuri vaadates, siis nii, mis on ka nii palju see aasta nagu juhtunud, et mingi meeskonna struktuur on nagu puudu, võibolla see meeskonna struktureeritus ongi see, mis pärsib seda allkirja ja no ütleme, et selles mõttes on nagu väga õige mitte sinna ka panna, kui sa tahad nagu läbi viia neid muudatused sul nagu tulevastes aastatel, kui sa jätkad selles samas meeskonnas, et sul ei ole neid samu probleeme, hetkel me oleme näinud neid samu probleeme korduvas formaadis ja kui need on korduvad, siis no ilmselgelt sa hakkab nagu närve ajama ja kuidas see struktuur saab paika lõpuks, no eeldatavasti nad ise teavad võibolla rohkem kui meie, aga spekuleerides seda vormi, et siis tundub küll, et hetkel selle taga on see seisak, aga samas on ka Hyundai jäänud, et nad on ka tegelikult ikkagi Oti vastu huvitatud, võibolla lihtsalt presenteerisid, et ma enam ei jõua vaielda, aga nad on ikkagi tegelikult variant veel. Kahtlemata. Ja võibolla me Kataloonias juba siis kuuleme ka neid uudiseid. Igal juhul minnakse vastu siis seisult, kus Otil on 240, Ogieri 212 ja Thierry Neuville 199 punkti. Meeskondlikus arvestuses Hyundai 340 ja Toyota 332, ehk seal on see vahe 8 punkti ja noh, väga huvitav saab see meeskondlik seis ka olema. Kui me koefitsente vaatame, Betsafe pakub siis Otile koefitsenti 2,65, oli nii. See pass siis Ogieril 4,75 rallivõidule, Neuville 6,90, aga väga huvitavad on nii Sordo, kes siis sõidab kodurallit, kui ka Sebastian Loeb, kes eelmine aasta võitis, nende koefitsendid on koguni 9. Ja tegelikult on, mina vaatasin veel natukene teisest vinklist, et on Jari-Matti Latvala. Tema koef, et eelmine aasta ta läks ka refi kruusal peale, aga ta oli kõige kiirem vend tegelikult ja ta ise tundis ennast väga heal positsioonil ja kohal ja nii kui see ref läks, siis ta näitas ka emotsionaalsust välja, kus ta ütles, et kurret, et kui ma see ref ei oleks läinud, et ma oleks selle ralli võitnud ja tema koef on sellel korral 14 ja üldse poodium on talle siis teine koht 6 ja kolmas koht 3,5. Et need poodiumi arvestuse koefitsendid on ka tegelikult päris head ja sama on nii-öelda Sordole ja Lööbile, siis vanadele meeskonna kaasastele, aga mõlemad on väga tugevad. No puhtalt mehena on Jari-Matti Latvalast siirelt kogu aeg kahju ja aina kahju rohkem kurta pärast hakkab ka, nii et kui ta saaks selle poodiumi kätte, siis mina kindlasti aplodeeriks, et Jari-Mattil ka hästi läheks. See, et ka Sott võidab MM-tiitli Kataloonias, see koefitsent on isenesest väga madal, et siin ikkagi arvatakse, et see asi ikkagi tehaksegi ära juba, see on vaid 1,49. Ja aga no selle peale, et sa saad vastu pakkuda ka, et ei tehta ära, et on kas esimene koht
või siis teine koht ja punktiarvestuselt teine koht, mis on siis 2.55, mis ei ole ka paha. Aga no nüüdseks, kui korra siin puudutades ühte nagu kõrvalsarja ja teemat, siis tegelikult F1-s tuli ju eile Jaapanis kuuekordseks maailmameistriks Mercedes, kes kindlustus ära ja neli etappi on veel lõpuni minna. Et tegelikult Toyotal ja Otil on kõik võimalused samamoodi siin olemas. Mitte võib-olla meeskondlikus arvestuses, aga Ott võiks ka selle tiitli ära teha. Kahtlemata. See saab olema väga huvitav ja nüüd me läheme siis sõidame ringe ja nüüd läheb päris ralliks. No nii, ajad on selgunud ja ajad on muljet avaldavad, võiks öelda. Karl 2.34 ja mina 2.53. Ehk see tähendab seda, et nüüd me läheme korraga peale ja ma saan 19 sekundit edu. Ja. Siit ma juba kahtlustangi seda, et Karl, kas sa tegid ikkagi nagu maksimumi sellel esimesel katsel? No ma tegin ühe käigu peagu, näeb tagurpidi käik läheb pare, vasakule ja ette üles. Aga siis seal on see väike nõks on vahel, siis ma ei saanud teist käiku sisse, et ma võib-olla kaotasin sekundi. Ehk muidu tegid nii-öelda ikkagi enda arust nagu solid sõid? Ma sõitsin väga stabiilselt, väga vigu ei teinud ja ma sõitsin tähelepanelikult. Eks ma saan ikka rohkem pingutada, ei taha ka nagu lolli viga sisse lasta. Seekord ma ikka selle peale, kui sa mul eest ära lähed, siis mul tuleb võidusõit ja hull pilk ette ja kui ma sulle järgi tulen. Ja, eks me oleme hetkel WRC live eetris ja meil on ralli viimane katse ja sinu edu kaotus seis on ralli viimast katset on 19 sekundit. Milliste mõtetega? Väga hea küsimus, sest ma Rootsi MM-i võidu võitsin kunagi niimoodi, et ma olin 19 sekundit maas ja võitsin katse 21-ga, et ma tulin ralli võiteks. Sinu jaoks midagi uut? Ei midagi uut. Lähme valeme ära. 19 sekundit Karlile on siis miinust mulle edu. Vaatame. No nii, see hakkab nüüd peale. Karl saab rajale minust siis 19 sekundit hiljem ja vaatame, mis sellest pullist siis välja tuleb. Mulle juba anti väiksid vihjeid ka, ma läksin koha pealt ennem ära, nii et tegelikult esimese käiguga ma ei saanudki kohalt ära, ma lasin rattad ringi. Et teise käiguga siis ta poob ära, et ei saa hoogu üles, et see on kohe suur kaotus. Ma proovin nüüd siis vähemalt koha pealt ära minna vähe rahulikumalt, et mitte kohe lapatsid ringi lasta. Aga raske, see on keeruline, sest rada on läbi märg ja ta tahab ikkagi viskama hakata rattaid ringi. Vist läks paremini kohalt ära minek. Vist läks selgelt paremini kohalt ära minek. Sain paremini liikuma. Teine käik, see on siin nii aeglane, see tundub nii aeglane, ma võiks ju paremini kiiremini sõita, aga ma ei oska seda astmelt osa üldse. See on juba 19 sekundit toos või mitte. Esimene sõit. Ai, nüüd läheb väga pikaks siin asi. Karl paistab. Mul on parem. Sikaal on siin ära Kalev alla nüüd. Asfaldi peale välja.
et siin nüüd risti ei lähe. Nüüd pood ära siit. Anna kaasi, Kalev! Anna kaasi, Kalev! Ai, ai, sikaan, sikaan! Ilgelt palavad! Karli ei paista veel! Karli ei paista veel! Karli ei paista veel! Mist võitsid? Oi, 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 oi! Kui miski on põnev, siis see on igatahes põnev ja... Ja veel kord siia Laitse Ralli parki võite tulla. Oho, oli äge. Enne kui me tulemustest räägime, siis ma veel kord ütlen, nagu ma autos ka tegelikult rääksin, et tulge inimesed siia proovima, siia rajale, siia Laitse Ralli parki. See ei ole Tallinnast kaugus, see on väga, väga lähedal ja see on uskumatu rada, mis siin kokku on pandud. Sa saad kõike, sa saad asfaldi peal sõita, sa saad kruusa peal sõita ja sa saadki tegelikult põhimõtteliselt ralli tunde sisse. Põhimõtteliselt. Kargele rallitunnet on sees kõvasti sellel teisel läbimisel, kus ta alustas siis minust 19 sekundit maas, parandas oma aega 2.32.72. Ja tip-top, tegid sa mõne vea ka või tegid nüüd vigade paranduse? No pigem oli vigade parandus. Käigu apsu ma elimineerisin ja stardi sain natukene paremaga. Ikkagi päris palju vetteli raja peal, et mingid kohad, et ei saa minna üle selle mingi piiri, et sest sa kaotad kohe auto üle kontrolli ja... No, andsin endast parimat ikka. Ma andsin ka endast parima ja kui ma esimene ring läbisin 2.53, siis nüüd teisel läbimisel, kui läks nii-öelda võidu peale, siis ma parandasin 7 sekundit, 2.46. Seega selle rallipäeva lõpetuseks suurepärane teine koht Kataloonia ralli testrallil, Karl Kruuda! Ja... Ottiline vähe stiilinäidet Katalooniaks, kuidas tuleb asju teha. Ehk et kui Ott on sellel positsioonil Kataloonias, kus mina praegu on ta maailma meister. Esimene koht, Kalev Kruus. Suure värane, mutta seda ma oleks küll arvanud. Seda ma oleks küll arvanud. Suure värane. Seda meest tasub enda õpetajaks ka rallis võtta. Ringrajal ma juba kiitsin teda, rallis ma kiidan teda veel rohkem. See on äge. Võibolla saite ka pildi ette, mis moodi legendi kirjutamine käib ja kuidas seda legendi loetakse. Ka sellest oli kahtlemata täna minule väga palju kasu. Vaadake Petsafe'i YouTube'i kanalit, subscribeige seda loomulikult ka. Me jääme ootama Kataloonia rallit ja võime vist öelda küll, et need šampused avame siis, kui Ott on maailmameister. Siis käivad korgid maha. Siis käivad korgid maha. Kohtumiseni.